Nos ta Fundashon Refugio Sosial. Den pasado nos a tuma e fundashon over di ex Cas pa Hubentud y esey nos a bira nos a haci tur e tramitenan di e statutonan, haci cambionan via notario tur cos. Caminda e ora nos a bay pa e ora pa Fundashon Refugio Sosial caminda cu nos lo a cambia full e meta tambe di e fundashon caminda cu nos ta duna bo ta bisa opvang temporal na situacionnan di cu ta mester di emergencia bo ta bisa den e parti di necesidadnan e ora. Sí, e edifisio ta e ta edifisio di ex Cas Hubentud, mirando ku nos a tuma e fundashon over, e stichting over di Cas Hubentud, nos a hasi e Fundashon Refugio Sosial. E edifisio ora nos a hinka un proyekto huntu ku e parti pa nos por pa hasi e opvang. Nos ta bisa ku e tabata den un trámite ku a dura nos algun aña ku e prosesonan ka kana, pero nos por bisa en general via e parti di e Fondonan ku a bin di Hulanda via e bestedingsplan. E parti ku Rampenbureau Sede Aruba tambe a tuma e parti pa hasi e parti finansiero mirando ku fondonan bin di Hulanda no ta no por bai direktamente pa un stichting a bai awor via Sede Aruba a wak e proyekto i a kere tambe den e proyekto i esei via e VNO a zòrg pa nos a logra di bo ta bisa manda tur dokumento. Caminda cu nos a bin cu un planning, nos a gradici Laihin de Kort cu a yuda nos cu e parti di proyecto. Caminda cu nos a logra Hulanda a aprobe y asina nos a haya e fondonan necesario pa nos por haci e trabounan. Nos fundacion ta solamente nos ta duna e parti di, nos ta bisa e BBB, tres B, Bed, Bad en Brood, solamente esey nos ta duna. Ke en cierto momento si un instancia kier haci uso di nos facilidad, e tin cu yega un acuerdo di cooperacion cu nos. I asina e ta paga e oranan pa un fee pa dia pa su persona por keda òf e ta bisa si ta pa un temporada ku e persona tin ku keda. Pero atrobe e tin un komienso i tin un final. E no ta bisa ku mi por keda dos, tres luna, kuater luna, seis luna òf un aña aki den. No. E persona mester haya su guia for di e instansia ku ta ku ta bisa ku ta interne aki den e oranan ku e temporal. Pero anos solamente nos tin un beheerder ku ta kontrolá ku tur regla di e organisashon E fundashon su su meta wòrdu kumplí i tene na na bo ta bisa den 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 bista pa no hasi kosnan fo'i sla i anos ta ofresé solamente e lugá. Nos ta ofresé solamente e dak, e kuminda i e fasilidat ke por usa pa baño keseinan. Pero loke ta guia mes di persona si e ta sinti su mes sierto parti emoshonal pa motibu ke mester di sali for su kas un rato, esei ta bira ku e instansia ku a tin un akuerdo ku nos, esei tin ku zòrg pa e guia riba esei orinando. Esei ta keda hopi nan nos ta bai ta hayando kombersashonnan, nos ta sinta ku den pasado kaba ku Sociale Zaken, nos ta bay sintando ku tin e fundashon di hende hòmber mes ku ta traha pa problemanan ku hende hòmber, esei ta e partinan ku nan ta e parti ku tin posibilidatnan pero atrobe manera nos ta bisa anos no ta duna e guia ke anan mester sigui duna e guia na e persona i e ta e ta e ta e tin un manera ta bisa ya ya lamentablemente tin un kosto na dje pero nos no ta bay hasiel pa e ganashi. Esei ta un parti ku e kosto ku nos tin pa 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 break even manera ta bisa pa cover tur gasto pero pa nos pa general e e ta un suma ku ta bisa ku e tur hende por wak ku e ta e ta pagabel.